Dalam sejarah Asy'ari tuan-tuan di Nisabur, sering kali berlaku fitnah yang coba diciptakan oleh musuh-musuh Asy'ariyah untuk merusak image mereka, dan tujuannya adalah juga untuk membawa pihak kerajaan mengharamkan mereka. Ini adalah satu usaha yang dilakukan oleh kalangan yang tak boleh berdebat. Mereka kalah debat, tak ada jalan lain. Bagaimana nak kalahkan? Kita kena guna kuasa untuk mengharamkan kalangan Asy'ariyah. Nah, perkara ini berlaku pada zaman Sultan Mahmud Subuktikin. Dia adalah seorang Sultan Ghaznawi, ketika itu dia berkuasa di Nisabur, dan kalangan Karramiyah cukup rapat dengan pihak kerajaan, dan mereka sering berdebat dengan Imam Abu Bakar ibn Furak, selalu kalah dengan Imam ibn Furak, dan justru mereka coba untuk memfitnah Ibn Furak dan Asy'ariyah secara umum dengan mengatakan kepada Sultan, wahai Sultan, sebenarnya Asy'ariyah ini akidahnya adalah mereka mengatakan kenabian terputus dengan kematian. Bermakna kalau Nabi sudah meninggal dunia, Nabi sudah tak lagi Nabi dan Rasul. Sultan pun marah tentang perkara ini, mengetahui perkara ini. Kes ini akan kita bincang nanti pada masa akan datang, pada sesi ke-5 atau ke-6 nanti. Nah, lalu kemudian akan tapi Abu Bakar ibn Furak dan ramai para ulama menafikan fitnah ini, termasuk Baihaqi. Nanti kita akan tengok ucapan Imam Baihaqi dalam kitab ini mengatakan ini adalah fitnah. Asy'ariyah tak pernah cakap macam tu, dan Asy'ariyah berpandangan baginda Nabi pada hari ini adalah Nabi dan Rasul Allah juga, walaupun sudah beralih kepada alam barzakh. Yang berikutnya lagi lebih teruk lagi, pada masa Sultan Tughril-Beg. Dia adalah Sultan Saljuk selepas Ghazna diambil alih oleh kerajaan Saljuk, dan ada juga usaha untuk memfitnah Abul Hasan Al-Asy'ari dan cukup berjaya. Antaranya dilakukan oleh Wazir Al-Kunduri, wazir Sultan itu sendiri. Dia coba untuk membawakan kepada Sultan pandangan bahwa aliran Asy'ari ini sebenarnya lebih teruk daripada Mu'tazilah. Mu'tazilah dia nyata-nyata katakan Tuhan tak punya sifat. Akan tapi Asy'ariyah dia sebenarnya mengatakan Tuhan tak punya sifat, tapi dia tak berani menyatakan perkara itu. Mereka lalu kemudian takwil banyak sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala dan lain sebagainya. Dia coba untuk merusak image Asy'ariyah dan Abul Hasan Al-Asy'ari kepada Sultan, dan Sultan pun termakan dengan hasutan tersebut. Akibatnya pada tahun 445 Hijrah, Sultan memerintahkan semua khatib Jumat di seluruh negeri untuk melaknat Asy'ariyah dan Abul Hasan Al-Asy'ari. Bukan hanya itu, semua ulama kena disekat daripada mengajar di tempat mereka, dan antara yang terjejas dengan sekatan ini adalah Imam Baihaqi sendiri, Imam Abu Osman As-Sabuni, Imam Al-Haramain terpaksa keluar daripada Nisabur dan tinggal di Mekah dan Madinah. Itu sebabnya beliau digelarkan Imamul Haramain, karena dalam peristiwa ini beliau terpaksa hijrah dari Nisabur dan lain sebagainya. Nah, krisis ini bagaimanapun tuan-tuan berakhir apabila Sultan meninggal dunia pada tahun 455, lalu digantikan oleh Sultan yang baru, Alp Arslan. Dan Alp Arslan ini dia tak suka dengan Wazir Kunduri, dia hukum bunuh Al-Kunduri sebab dituduh telah melakukan korupsi. Justru dihukum bunuh, kemudian disita semua hartanya. Selanjutnya wazir yang baru dilantik yaitu Nizamul Muluk, dan Nizamul Muluk ini adalah orang yang sangat rapat dengan Asy'ariyah. Sejak hari itu kemudian ulama Syafi'i Asy'ariyah naik ke permukaan, dan kemudian mereka menjadi menduduki kedudukan yang sangat penting. Antaranya adalah Nizamul Mulk membuat serangkaian madrasah nizamiyah di beberapa tempat yang cukup ramai menjadi pusat-pusat ilmu. Semuanya yang dilantik sebagai pengetua adalah ulama Asy'ariyah. Di Baghdad, Nizamiyah Cawangan Baghdad dipegang oleh Abu Ishaq Asy-Syirazi. Nizamiyah Cawangan Nisabur dipegang oleh Imamul Haramain. Nanti apabila Al-Ghazali datang, Ghazali pun dilantik untuk menjadi pengetua di Nizamiyah Baghdad, dan ramai lagi para ulama. Dari sini kemudian Asy'ariyah semakin berkembang, dan kemuncaknya pada abad ke-6 dan ke-7 Hijrah.
Akidah Asy'ari menjadi akidah rasmi di 3 kerajaan penting, yaitu di Bani Saljuk tadi yang kita bincang, di dunia Islam bagian timur, kemudian juga kerajaan Bani Ayyub. Salahuddin Al-Ayyubi adalah pemegang akidah Asy'ariyah yang sangat kuat. Apabila beliau meruntuhkan dinasti Ismailiyah, beliau gantikan dengan akidah Asy'ari sebagai akidah rasmi. Dan juga kerajaan Muwahhidun yang ada di Andalus juga berpegang kepada akidah Asy'ari. Nah, dari sini kemudian tuan-tuan, sejak hari itu kita boleh nampak Asy'ariyah, akidah Asy'ari menjadi pegangan majoriti umat Islam. Dan dia bukan hanya menjadi ikutan kebanyakan fuqaha dan ahli kalam di kalangan fuqaha 4 mazhab, namun juga menjadi ikutan para ulama yang memiliki kepakaran di dalam hadis. Kita boleh nampak siapa ulama-ulama besar dalam hadis yang juga memberikan sokongan kepada akidah Asy'ari. Seperti di Syam kita ada Ibn Asakir, ada Abu Syamah Al-Maqdisi, ada Imam Nawawi, ada Ibn Asir, ada As-Subki dan lain sebagainya. Di Mesir kita ada Abul Hasan Al-Maqdisi yang terkenal dengan sebutan Saifus Sunnah. Beliau adalah murid dari Abu Tahir As-Silafi dan antara orang yang sangat kuat menyokong akidah Asy'ari daripada aspek hadis, dan juga Rashiduddin Attar, Imam Abdul Azim Al-Munziri, dan hingga ke Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Di Andalus kita ada Abul Walid Al-Baji, Al-Qadhi Iyad, Abu Bakar bin Arabi, dan lain-lain sebagainya. Ini sengaja saya tunjukkan untuk menunjukkan bahwa akidah Asy'ari adalah akidah alul hadis juga.